Aqqusaarneqartussanngorpoq kiisami assitaa iluatsippoq. Service over. Apeqqutaaginnalerpoq pointinik qanoq amerlatigisunik sætip aappaanni Ukrainemiut ajugaajumaarnersut. Tassalu 21-5. Second game won by Ukraine, 21-5. Taamaasillutik tassa sætit pingajuat aqqusaaqqaartussaavaat sætimi siullermi. One game all. Maluk Christoffersenikkut ingerlalluataareerlutik sætip aappaanni. Unittooqqasuusereersut sætip pingajuanni. Una sætip aappaat puiguinnariarlugu sætimi siullermi iluatsittut taakku qiimmassaatigeriarunikkit atugu takoriartigu sætip pingajuanni qanoq unammineq ingerlakkumaarneraat. Tassa unammineq ullumikkut kingulliusoq maannakkut isiginnaarparput. Unamminerit tallimaat kalaallit Ukrainemiullu unammineranni sætillu pingajuanni Ukrainemiut siulliullutik suloqqamik aallartitsissapput. Final game. Love all. Play. One love. Ukrainemiut sætip pingajuanni siulliullutik pointinnapput. Two love. Illuatungaanooriarneqartoq iluatsinneqanngimmat Ukrainemiut pointimik pissarseqqipput, suloqarlu taarserneqalaarallartussaavoq. Three love. Akiuminaattumut illuatungaanoorisarnerat Ukrainemiut sætimi siullermi sanilliullugu iluatsisimaarnerujussuarmi inisseqqavoq. Portunaarlugu illuatungaanooruminartumut ikaartinneqarmat Ukrainemiut ajornannginnaarlugu taamaasillutik sisamassaa pointinnapput. Five love. Ukrainemiut tallimaarput. Maluk Christoffersen aamma Cecilia Jusenius. Maannamut suli sætip pingajuanni pointinnanngitsut. Six love. Sætimi siullermi sanilliutissagutsigu suloqqamik ingerlatsineq Ukrainemiut sukkatseqqavaat. Misilittagartorujussuanngikkaluarput ukua kalaallit unammisaat, taamaattoq aamma pikkorisserivissimapput. Seven love. Imminnut qiimmassaqatigiinnissaq pisariaqartippasippaat kalaallit unammisuisa. Eight love. Tassa portunaarlugu akiuminartunik illuatungaanoorneqaraangat kalaallit inursillugit Ukrainemiut inissillattaarujoorpaat. Anivoq. Over. 1-9. Yes. Fault. Service over. 10-1. Qitsia portunaarlugu suloqaq aallartinneqarmat kukkusutut dommerip nalilerpallappaa taamaattumik. Ukrainemiut aallartissanngortinneqarput. Service over. Manu Christoffersenip illuatungaanut orlualaavippaa. Angumaneqanngitsumut. Atermut tutsillugu. Aamma taamatut. 10. Out. Service over. 11-3. Aallarteriakkani. Change ends. Naanaaramiuk taamaattumik maanna sætsit pingajuanni ingerlagamik pointit aqqarngat tikinneqarmat nikorfaffimminnik paarlaakkallassapput, paarlaakkallarput. Taavalu minutsit missiliorlugu oqaloqatigereerunik sætsit pingajuanni unamminertik nangeqqissinnaallugu. Sætsi siulleq naligiiffioqisumik ingerlavoq. Tamarmik 20-nik pointinnareerlutik. 20 pointit taamatut killittoqaraangat pinngitsoorani pointinik marlunnik siuaqqalersut ajugaasarput. 21-21-ersimagaluarunik aamma tassa 23-moortussanngortussaagaluarlutik. 11-3. Play. 12-3. Illuatungaanooriarneqartoq iluatsinneqanngimmat. Ukrainemiut aallartitsereerlutik. Maanna 13-issaat pointinnapput. Tassa suloqqat taama sukkatigisumik ingerlaartittarnerat nunatsinni unammisartuusut takornartaripajaarpaat, Kalaallit Nunanut allanut unammiartortarneri akuttugamik. Malu Christoffersen maannakkut Danmarkimi najugaqartoq aamma Sara Lensgaard Jacobsen suloqqat sukkasuumik ingerlatillugit unammisarneri taakku ulluinnarsiutigipajaarnerugaat, taamaattoq ukua Europami nunanut tamalaanut unammisartunullu assigiinngiiaartunut unammeriaasilinnut unammiuarnertik soorunami aamma pikkorissiartuutigisimagaat malunnarpoq. Anivoq taamaalilluni sisamassaa. Nunatsinninngaanneersut pointinnapput. Tassa suloqarnermi taama pisoqarsinnaasarami sætsimiit sætsimut assigiinngissut angisoorujussuusinnaasarpoq. Sætsip siulliup tulliullugu akornanni taanna nikiassuani takuinnarsinnaavarput kisitsisitigut. Service over. 16-5. Ukrainemiut maanna 16-inik pointinnereerlutik aallartitsissanngorput. Service over. Illuatungaanoorneqanngimmat arfinilissaa nunatsinninngaanneersut pointinnapput. Service over. 17-6. Tassa takusinnaasatsitut Ukraineminngaanneersoq unammisut arnartaat una saamiuvoq, aamma suloqarnermi saamiit amerlanngillat. 18-6. 19-6. Tassa suloqarnermi aamma Qanoq ingerlaneq eqqarsartaatsimiittorujussuugami, eqqarsartaatsikkut qaqeqqinnaveerneq unamminermi aamma unammisartorpassuit ukiut ingerlaneranni unittoorutigisarpaat unamminerput ataatsip ingerlanerani. Game. Ukrainemiut sætsit pingajuanni 21-areerlutik ajugaapput. Maluk Christoffersen aamma Cecilia Josenius arfinileraartut. Sætsimi siullermi nunatsinneersut 22-20-mik ajugaapput, sætsit aappaanni 21-5-imik ajorsaareerlutik, sætsit pingajuanni 21-6-imik ajorsaaramik. Taamaalilluni tassa uani nunat marluk akunnerminni unammineranni Ukraine 5-0-imik ajugaavoq. Unamminerilli tassa angutit iligiiaarneranni Sequssuna Fleischer Schmidtikkut Julian Arlitsilu pissanganavissumik unammileraluarput sætsimi siullermi. Taavalu aamma sætsimi siullermi arnat angutillu akuleriinneranni Maluk Christoffersen aamma Cecilia Josenius naligiiffioqisumik unammereerlutik 22-20-mik ajugaallutik. Aqagullaakkut nalunaaqutaq arfinermut aallartittumik kalaallit aamma Ungarn unammissapput. Tassalu arfinermut tanneq aqqaninngoriarpat toqqaannartumik Schweiziminngaanniit unammisunik malinnaanerput nangikkumaarparput. Ullaaq manna malinnaaqatigigatsigu qujanaq ajuusaarutigaarput tassa unamminerit ingerlaneranni Schweiziminngaanniit assit ingerlaartinneqarnerat aqqutaani kipisooraluarmat. Aqagu ullaakkut nalunaaqutaq arfinermut tanneq aqqaninngoriarpat toqqaannartumik aallakaatitsinerput nangissavarput. Ataatsimi siuaqqapput. Pissanganarnerusinnaanngilaq. Kalaallit.